Cześć ludzie kochane. Większość z was to są geniusze komputerowi. Ale niektórzy mają problem może taki jak ja wczoraj. Ja wam powiem, co było wczoraj. Chcę oglądać filmy, a tu cisza. Wszystkie filmy są wyciszone. Mówię, kurczę, komputer mi padł. Już wyłączyłem, zresetowałem komputer, włączam, cisza. Kij grzdyl. I niechcący, a może i chcący, czy niechcący, przejechałem kursorem pod filmem i jest pauza. A obok pauzy jest wyłączenie głosu. I przy którymś filmie niechcący wyłączyłem sobie głos. I tu cały problem. Także pod niektórymi moimi filmami są komentarze. Nie ma głosu, nie ma głosu. Może ktoś tak samo zrobił jak ja. I niechcący sobie wyciszył komputer. Także to jest tylko taka informacja dla tych, którzy są tak samo mocni jak ja. Albo przez pomyłkę zamiast w pauzę klikną właśnie w wyciszenie. Może komuś się przyda ta rada, czy ja wiem. Trzymcie się. Miłego weekendu wam życzę, udanego. Cześć.